inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. Berhubung kemarin banyak teman-teman yang nanyakan berat atau bobotnya Beta 300RR 2021 ini, kita ulas tipis-tipis kalian ya bosku. Ini berat bersihnya 102,5 kg. Terus ada lagi yang nanyakan, Mas kalau karbu berarti bahan bakarnya harus nyampur sendiri ya? Enggak bosku, ini Beta 300RR ini sudah pakai pompa oli otomatis. Nah ini selangnya. Karbunya pakai Keihin PWK 36 TPS oil injection. Terus membran pakai Vipos. Nah 100% made in Italy bosku. Nah, terus tempat oli samping. Tempat oli sampingnya ada di dalam jok ini bosku. Joknya ini juga praktis, simple nyopotnya, nggak ribet. Tinggal ini ada colokan, ada pencetan, tinggal tombol, masuk langsung copot. Praktis banget, langsung bisa dicopot. Nah, tuh, ini joknya, simple ya, praktis, mudah. Nih tempat oli sampingnya bosku. Jadi dia sudah pakai pompa oli otomatis, nggak ribet, harus ngoplos bahan bakar sendiri. Nyopot joknya juga praktis. Terus apalagi knalpot. Knalpotnya dia pakai Arrow full system, Itali punya juga, bukan cuma stiker. Jadi di depan ini gembungnya juga kalau cover karbonnya dicopot nih ada Arrow-nya. Terus suspensinya dia sudah pakai New Sats, Jerman punya. Jadi kompresi ribbon sangat mudah disesuaikan, sama seperti teman-temannya. Nah nih ya, Sats Jerman punya ini bosku. Loh, sangat mudah disesuaikan. Dan lagi suspensinya sudah upgrade ya ini bosku. Ini pernya yang kepake buat bobot 75 ke bawah. Per orinya juga ada dibawakan. Terus segitiganya ini juga sudah pakai CNC bosku, cuman warnanya silver. Nah ini CNC punya sudah sama seperti KTM yang 6D, cuman kalau KTM kan warnanya oranye. Nah CNC oranye. Nah kalau Beta warnanya silver, CNC juga. Terus pengereman dia pakai Nissin Japan. Nah pakai Nissin, disknya pakai Galver Itali punya, sama KTM juga pakai Galver. Nah, ringnya depan belakang pakai Excel Japan, sama ya, KTM juga pakai Excel. Terus apalagi kopling pakai Brembo. Banyak bonus bosku. Handle set sudah pakai AirTag. Stang setir ini orinya ada, dibawakan juga. Made in Italy juga orinya. Yang ini pakai rental twin 997 blue. Terus yang AirTag nih, radiator guard pakai AirTag. Frame guard, terus engine guard AirTag. Terus ini ada apa namanya, double map switch digital. Terus ini extra fan punya, kulkas biar dingin. Mantep wis pokoknya bosku. Ini kalau yang cari kualitas, ini harga kaki 5 kualitas dunia. Monggo mumpung masih ready. Sementara seperti itu dulu ulasannya tipis-tipis sepengetahuan saya. Semoga bosku.